Чӑвашсен кӑвар чӗреллӗ поэчӗ Ҫеҫпӗл Мишши пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 99 ҫул ҫитрӗ. Ҫавах та халӑх асӗнче вӑл вилӗмсӗр. Аслӑ сӑвӑҫа вӑл ҫуралса ӳснӗ Канаш тӑрӑхӗнче те, Шупашкарпа Украинӑра та асӑнчӗҫ. Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши палӑкӗ ҫулсерен ҫыравҫӑсене пӗрлештерекен асамлӑ вырӑн. Калем ӑстисемпе поэзие кӑмӑллакансем кунта ҫулталӑкра сахалтан та икӗ хут пухӑнаҫҫӗ. Хӗрӳ вутпа ялкӑшса ытла та ир ҫунса кайнӑ поэта асӑнса унӑн сӑввисемпе хӑйсен хайлавӗсене шӑрантараҫҫӗ, палӑк умне чечексем хураҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул та Ҫеҫпӗл кун-ҫулӗнче пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кӑҫал Ҫеҫпӗл Мишши Шупашкартан тухса кайнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Вӑл вилнӗренпе паян 99 ҫул. Анчах та эпир Ҫеҫпӗл Мишшине манас ҫук. Унӑн сӑввисем пире яланах хавхалантарса тӑраҫҫӗ. чунсене хӗмлентереҫҫӗ. Эпир унӑн ҫулӗпе утнӑ. Паян кун та ҫӳҫсем шуралнӑ пулсан та эпир Ҫеҫпӗле аслӑ пичче вырӑнне, асатте вырӑнне хурса унӑн умӗнче пуҫа таятпӑр. Ҫеҫпӗл каланӑ пек, чӑваш ачи сассуна пар тенӗ пулсассӑн, пирӗн чӑваш ачин хӑйӗн сассине памалла. Ҫавӑнпа та эпир парас тесе хамӑр сасса ҫак тӗнчене, ҫак тӗнчере хӑварас тесе чӑваш сассине ҫав тери тӑрӑшатпӑр чӑваш ҫыравҫисем. Тӑван халӑхӑн ырӑ та ҫутӑ пуласлӑхӗшӗн шар курса Украина ҫӗрӗ ҫинче пуҫ хунӑ поэта аякри ентешсем те асра тытма тӑрӑшаҫҫӗ. Хастар чӑвашсем Остерти Ҫеҫпӗл Мишши вилнӗ вырӑнти палӑк умне, ҫавӑн пекех чылай ҫул аслӑ поэтӑмӑр ячӗпе хисепленнӗ шкул картишӗнчи бюст умне чечексем хучӗҫ. Ҫеҫпӗлӗн еткерлӗхне упраса хӑварма пулӑшнӑ Евдокия Пенская вил тӑприйӗ ҫине те ҫитсе килчӗҫ. Самана мӗнле пулсан та халӑх чӑваш поэчӗн ятне упрать. Остерти Ҫеҫпӗл ячӗпе хисепленнӗ урама та унчченех урӑх ят панӑ пулсан та ҫынсем ҫуртсем ҫинчи паллӑсене улӑштарма васкамаҫҫӗ. Поэзи паттӑрӗн сумӗ яланах тӗрлӗ халӑх ывӑл-хӗрне ырӑ ӗҫсем тума хавхалантарасса шанас килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Александр Герасимов.